Ia ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Kemuni na isolisoli ko ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, ka vakatalega kina mai na veiyasai vuravura ena siga edaidai. Sa ka marautaki noda rawa ni veirogoci domo tale ena dua tale na iwasewase ni noda na vulica tiko na veivakatakilakila ni nona vakarau lesu tiko mai na noda Turaga o Jisu Karisito. Dua na lesoni bibi sara eda na taura tiko ena siga edaidai, kau vinakata tiko me na vica tiko na lesoni ena tauri tiko kina, sa i koya na nona sa vakayavalati vuravura tiko na Kalou ena gauna sara ga eda veitalanoa tiko kina oqo. Ni se bera ni da raica yani na iulutaga ni veivakayavalati ni Kalou ena noda vuravura, au da na tekivu tale na vica na tiki ni Vola Tabu kau a tauyavu kina ena iotioti ni noqu a vakaitavi yani. Sa i koya na imatai ni tiki ni Vola Tabu, na Dauvunau na kena wase 1, ena tikina e 9, kaya vei keda na iVola Tabu, ka ga sa tiko e liu ena vakarau yaco tale. Ka sa yaco oti ena vakarau yaco tale mai. Dua na voqa ni Vola Tabu, ka sa sega na ka vou ena ruku ni matanisiga oqo. Karua ni tiki ni Vola Tabu, na Emosi na kena wase 3 na tikina e 7, na Kalou sa dau vosa rawa ni se bera ni qai vakayacora e dua na ka. Kalou dau loloma, Kalou dau veikauwaitaki, sega ni rawa ni vakayacora tu ga e dua na ka e vakayacora, ena dau vosa rawa, vakasalataki keda rawa ni se bera ni qai vakayacora. Kena ikatolu, tukuna vaqo na iVola Tabu ena imatai ni Korinica 3:11, ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka dua na yavu tani, ko koya ga sa viritaki tu ko Jisu Karisito duadua ga. O koya duadua ga na yavu ni bula ena vuravura oqo. Koya duadua ga na iwali ni leqa ena vuravura oqo. Kena ikatolu, kena iotioti, na Same wase 11 na tikina e 3, kaya vaqo na iVola Tabu, na cava era na cakava ko ira na yalododonu, kevaka sa vakarusai na yavu? Ke sa vakayavalati na yavu, if the foundation be broken, what can the righteous do? A cava era na cakava rawa ko ira na yalosavasava? Au gadreva me matata vei keda ni cakacaka ni butobuto ena noda vuravura ena gauna edaidai e cakacaka sara tiko vakamalua, vakaqaseqase, me da qai kidacala sa dua na vanua levu sa tara, dua na butako levu sa vakayacora, dua na veivakacalai levu sa vakayacori oti. E vakatoka ya na cakacaka ni tevoro ena gauna edaidai, da qai kidacala na yavu eda yavutaki keda kina sa talaraki na yavu ya. Nikua sa talaraki sara tiko vakalevu na yavu eda vakayavutaki keda kina, na yavu ni bula vakawati, na yavu ni noda bula na tamata. Me vaka eda kila, e rua tiko ga na iwase ni tamata ena vuravura oqo. E kevaka ga o sega ni turaga, o na marama. Ke o sega ni marama, o turaga. Na yavu ni noda bula vakawati, na turaga ena vaqara e dua na marama me vakawatitaka. Koya kece oqo era sa vakayavalati tiko edaidai. Da qai vuki mai vaqo, sa bera tiko. Sa da raica ni sa vakalawataki tale na veimatanitu na kena sa vakadonui me talaraki na yavu koya e virikotora mai na Kalou ena nona vosa. O koya saka tiko ya eda na sarava tiko yani ena vakatavuvuli oqo, ka da na sarava e vakavu tiko mai vei, ka cava na revurevu ni ka sa yaco tiko edaidai me baleta na noda sa veisautaka na yavu, noda sa talaraka tiko na yavu ena gauna edaidai. Na Eke na kena wase 2, ena tikina e 6 kei na tikina e 7, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, na Kalou sa vakayavalati vuravura tiko. Na veivakayavalati oqo e vakayavalata na ka kece sara ga. Kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, ni na vakayavalati o lomalagi. Kena ibalebale, eda na sarava eso na ka vakadomobula, vakarerevaki, so na ivakatakilakila ni nona lesu mai na Turaga ena macawa, ena lomalagi. Kaya vaqo na iVola Tabu, ena vakayavalati o vuravura, earth. Vuravura oqo eda na sarava tiko ni levu na ka ena yaco kina. Da sa raica tiko oqo na levu ni uneune, na levu ni cagilaba. Na cagilaba ra sa category va, lima sara tiko ga, ko era sa ravuravu tiko mai oqo. Qai sa sega wale ga ni sa veitaravi sara tiko ga mai, ka sa raravi sa sara tale tiko ga mai vakalevu. Kaya vaqo na iVola Tabu, ena vakayavalati tale ga na waitui. Da na sarava tiko na levu ni tsunami, na levu ni ua lelevu, ka na veisau ni draki eda sa sarava tiko mai ni sa vakatosoya tiko na iyalayala ni waitui ena vanua a dau tiko kina e liu. Ka sa toso yani na wai, sa tosova yani na veikoro, sa toki na koro, sa luvu na ibulubulu eso, sa luvu na veikoro, era sa gadrevi mera sa veitokitaki me baleta ni sa yavalati tiko na Kalou na waitui. Ka vaka tale ga kina na vanua mamaca. Dua na voqa ni Vola Tabu, and the dry lands. Kena ibalebale na vanua mamaca tale ga eda nanamaki ni na yaco kina na lauqa, ni na yaco kina na veimate ca ni kau, insect pest, na tara na ka eda tea, na ka e, na manumanu eda susuga. Koya me da na nanamaki tiko kina ni na vakatara taucoko mai, na vakayavalata kece na Kalou na veivanua kece ya. Ka vaka tale ga kina na tikina e vitu, tukuna na Vola Tabu, and I will shake all the nations. Na matanitu, na politiki, koya tale ga ya ena vakarau vakayavalata, e sa vakayavalata tiko ena gauna edaidai na Kalou. Sa ka bibi meda raica taumada na cava sa vakavuna kina na Kalou me sa vaqo na nona ivalavala ena vuravura ena gauna edaidai. Ka sa, na gauna sa vakayavalati vuravura tiko kina oqo na Kalou, o vuravura sa qai lomatarotaro tale tiko. E cava sa yaco tiko? E i vei na Kalou? E Kalou dau loloma se sega? E rai tiko se sega? E rogo tiko na daligana se sega? E dua na ka bibi meda kila, sa i koya ni Kalou sa virikotora na nona vosa meda bula kina. Na yavu ni vosa ni Kalou sa i koya na yavu meda yavutaki keda kina. Na noda sa vakanadakuya na vosa ni Kalou me yavu ni noda bula na veisiga, sa i koya tale ga ya eda na nanamaki ni na yaco mai na veika eso, baleta sara ga noda sa vakanadakuya na Kalou kei na nona vosa. Eda na lesu tale ki na Vakatekivu na kena wase 11. E a na gauna, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, ni a duavata kina o vuravura. Oti ga mai na waluvu nei Noa, ratou se lako vata tiko ga na luve i Noa, na makubu i Noa, na makubuna vakarua, sa qai ra, sa mai robo sara, sa mai lewe levu sara i vuravura oqo. Dua na voqa ni Vola Tabu, na gauna ratou sa lako mai kina na tamata ena gauna oya, mera sa lako mai vaka kina tokalau. Era sa qai mai kune e dua na buca ena vanua oqo o Papiloni. Era sa mai nanamaki, era sa mai ni nanuma mera sa tara kina e dua na vale levu. Oqo na gauna vei keda na turaga kei na marama, na gauna a yaco kina na globalization, na gauna a yaco kina na one world government system. Koya sa sasaga tale tiko kina o vuravura ena gauna edaidai, meda suka lesu tale kina. Meda suka lesu tale kina one world government system. Au na vakatoka tiko me Babylonian system, baleta oqo na vanua o Papiloni, mai caka kina na tara vale, vale cecere, ra nanuma o ira me dua ga na vale levu me ra tiko taucoko kina, me rewai cake tale ga me rawa ni lai yaco sara yani kina o na inakinaki era vakayacora na gauna ya. Kaya vaqo vei keda na iVola Tabu ena tikina e 1, a sa gusu vata ko vuravura taucoko, a sa duavata ga na kena vosa. Tikina e 2, a sa yaco ni ra sa lako vaka ki na yatu i cake, era sa kunea e dua na buca mai na vanua ko Saina, a ra sa tiko kina. A ra sa veikayaka vakataki ira, tou ia mada, tou cakava na vatubuli, ka tuvana vakavinaka, ka sa isosomi ni vatu na vatubuli, ka sa isosomi ni lase na qele dregadregata. A ra sa kaya, tou ia mada, tou tara e dua na noda koro, e dua na vale cecere, me yacovi lomalagi na delana, tou cakava me tou rogo vinaka kina na yacada. E yaco toka i kea na noda lesoni. Da raica i ke Sa mai dabe o vuravura me sa dua vata ga, sasaga o vuravura me dua vata ga na vosa, me dua vata ga na lewe ni vanua, me sasaga tiko o vuravura edaidai me dua vata ga na ilavo, sasaga tiko o vuravura edaidai me semasema mai na politiki, me kakua ni levu tu na ivalavala ni veiliutaki vakamatanitu, tiko na democracy, tiko na komanisi, na kena veimataqali valavala ni veiliutaki tale eso, me sa da dua vata ga mai, me vaka sara ga na Vakatekivu na kena wase 11. Vakatekivu na kena wase 11, sa i koya na kena sa kaliraki laivi mai na nodra bula na vosa i Jiova. Kaya na Kalou, dou tawani vuravura yani. Ratou tukuna ratou, warai, tou mai tiko vata ga eke. Koya sa yaco tiko edaidai, me ra sa dua vata tale tiko mai o vuravura, me ra sa coqa na vosa ni Kalou. Vakatekivu wase 11, na taravale mai Pepeli, na vanua e tauyavu mai kina na qaravi matakau o Peali, na kena veimataqali taucoko ya e tauyavu mai na Vakatekivu wase 11. Koya tale ga sa lako tale tiko ga kina o vuravura edaidai, eda sa mua tale tiko ga vaka koya ena noda sasaga me sa kau laivi na Kalou kei na nona vosa mai na noda bula, me da sa lewa ga vakataki keda na noda bula, ka vaka tale ga kina noda sa vakasaqara eso tale na kaukauwa mai na taudaku ni Kalou, me da vakararavitaka vua na noda bula ena veisiga. Koya da sa kunea tiko kina eso na ka sa yaco tiko edaidai. Na noda sa kauta laivi na Kalou kei na nona vosa mai vua na noda bula na veisiga, koya eda na sotava kina na ka eda sa sotava tiko ena gauna sara ga edaidai. Dua na kena ivakaraitaki oqo, o Viti, o Niusiladi, o Australia, era sa vakatokai ira me ra sa secular state, me ra sa matanitu vakavuravura. Na cava na kena ibalebale na secular state? Na dictionary e vakatoka oqo na kena ibalebale: secularism is the belief system that rejects religion. E sega ni ciqoma na lotu. Or the belief that religion should not be part of the affairs of the state or part of public education. Secularism qo, according to the dictionary, na kena kau laivi na Kalou kei na lotu mai na noda bula ena vuravura oqo. Na veiliutaki vakamatanitu, na veiliutaki vakavanua, kau laivi na iVola Tabu, kau laivi na Kalou. Me rau wasei, qo na state, qo na noda bula na tamata, na lotu me lako laivi tiko. Na noda sa kaliraka laivi na Kalou kei na nona vosa mai na noda bula ena veisiga, gauna tale ga ya eda na sotava kina na ca. Au gadreva meda na raica na Joni na kena wase 18, mai na 35 me yacova ga na 38. Joni wase 18, 35 ki na 38. Au sa na talanoataka ga yani na italanoa oqo, na sega ni wilika vei keda. Ke tiko na nomuni gauna mo ni wilika kina, ni wilika kina, talanoa totoka. Rau mai vesu tu o Jisu, rau mai sota vata kei Pailato. Qo ni sa oti nodratou sota vata kei Kaiafa. Sa mai sota qo vata kei Pailato. Na gauna sa mai sota kina Pailato, Pailato na politiki. Pailato na ivakatakilakila ni politiki. O koya na kovana mai Jutia ena gauna oya. Rau sa mai sota tu qo o dina vata kei politiki. Sa qai vakatarotaro o politiki me tarogi dina. A cava qo? A cava ya? Tukuna vaka na iVola Tabu, na gauna e taro kina o Pailato vei Jisu, sauma mai o Jisu. Taro yani o Jisu, sauma mai o Pailato. Kena ibalebale qo, o politiki e kila vinaka sara tu ga na Kalou. Se matanitu tugalala, democracy, se matanitu komunisi, se matanitu veiliutaki tale vakacava, na politiki e kila tiko na Kalou. Gauna sa kunea kina o Pailato ni sega ni dua na cala nei Jisu, sa qai vakasaqara o koya na gaunisala me vakabulai koya kina. Qai lai yacova na tikina e 38, qai tukuna vaka na iVola Tabu, qai taroga o Pailato dua na taro bibi, "And what is truth?" Ia na cava na dina? Joni 18:38. Na cava na dina? Taro bibi, taro totoka, baleta ni taro tiko yani o politiki veidina. Tukuna vaqo o Jisu, o yau na sala, o yau na dina, o yau na bula. Tu cake sara tu ga oqo o dina. Sa qai tarogi tale yani vua, ia na cava na dina? Se bera ni sauma mai o dina na taro. Rogoca oqo na veiwekani. Se bera ni sauma mai na tikina e tarava, tukuna na vaga ni Vola Tabu, o Pailato qai lako i tautuba, qai lai tarogi ira na lewe ni vanua. E a na politiki ena gauna edaidai. E vakatarotaroga ga na dina, e sega ni vinakata me taura mai nona isau ni taro mai vei dina, qai lai taura ga mai nona isau ni taro va na laveliga vei ira na lewe vuqa era tu mai tautuba. Mai tautuba era tiko mai kina na lewe ni vanua ka ra kailavaka tiko mai na nodra ile. Nodra ile me rogoca o politiki. Baleta ya na gauna e vakatulewa kina o politiki me rogoca na domo ni tamata se me rogoca na domo ni Kalou. Ka bibi meda kila ena vuravura oqo e rua tiko ga na lotu. E rua tiko ga na lotu. E levu ga na yaca ni lotu. Na lotu Wesele, na lotu Katolika, na lotu Kavitu, na lotu CMF, e levu tu na yaca ni lotu. E rua tiko ga na lotu. Dua, man's word. Kena ikarua, God's word. Koya e vakarorogo vua na Kalou, ka talairawarawa vua na Kalou, se o koya e vakarorogo vua na tamata, tiko mai dakuna na vu ni ca, na tevoro. Sa ra qai kaikaila tiko mai na tamata. Pailato sa qai lako yani i tautuba, qai lai tarogi ira, o cei vei rau? O Jisu se o Parapa? Parapa e dau butako. Parapa e tu e valeniveivesu. Parapa e dau vakaveivakamatei, e dau laba. E kilai sara tu ga ni tamata cala ka dodonu me vako o Parapa. Ia o Jisu na vinaka e mai vakayacora, e sega vakadua ni ra kauwaitaka o ira na tamata. Ka sa qai yaco oqo, sa ra qai vosa mai na tamata, qai vaqo, o Jisu vakota ki na kauveilatai, o Parapa sereki mai. O politiki sa qai yavutaka nona vakatulewa ena majority, ka sega ni vakayavutaki na nona vakatulewa ena dina e tu e matana. Ni tu sara tu ga e matana na Turaga o Jisu Karisito. E a turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o ni na sarava ena buturara vakapolitiki kei na veiliutaki ena noda vuravura oqo, na vakasama qo ena Joni wase 18. Eda na sega ni rawa ni lako laivi mai na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e kunei keda. Na vosa ni Kalou e sa vakatakila tu mai na ka kece ga se da vunia, se cava na ka eda vakayacora kina. Na vosa ni Kalou e cinava vakavinaka tu mai na ka taucoko sara eda cakava ena vuravura oqo. Koya oqo na vuna e yaco tiko kina na veivakayavalati, me vaka e tukuna vei keda na Akeai na kena wase 2, ena tikina e 6 kei na tikina e 7. Da nanamaki na veivakayavalati oqo ena tara na ka kece ga. Sa sega ni qai ciqomi na dina. Sa ciqomi tiko ga na ka era kaya na tamata. Lewe vuqa era qai kaya mai vaqo, Parapa me sereki, o Jisu me vako. Politiki, sa qai cakava o politiki me sa ciqoma na majority, ka sega ni ciqoma na minority. E tu cake tu ga e dua na tamata. Dina ga ni yacana o dina, dina ga ni sa kunea o koya ni sega sara tu ga nona cala. Ia sa sega ga ni rawa ni vakayavutaki vua na vakatulewa, baleta na crowd, na lewe vuqa, era sa tukuna mai, qo na dina me vakamuri. Koya tale ga ya eda na sarava tiko edaidai ena buturara vakapolitiki, ni yavu eda kila vakaivolatabu sa coqai tiko ena buturara ni lawa kei na politiki ena gauna edaidai. Dua na kena ivakaraitaki oqo. Nikua sa rawa vei Atama me vakawatitaka tale e dua na Atama. Nikua sa rawa vei Ivi me vakawatitaka tale e dua na Ivi. Ia eda kila vakavinaka sara tu ga o keda na yavu oqo. O Ivi, o Atama a bula e liu. Oti ya sa qai buli mai o Ivi mai na seresere i Atama. O Ivi me nei Atama. O Atama ena vaqara e dua na Ivi. Ka sega ga ni rawa ni o Atama me vakasaqara tale e dua nona Atama, se o Ivi me vakasaqara tale e dua nona Ivi, se o Atama me sa vaqara e dua na manumanu me rau lasa vata, se o Ivi me vaqara e dua na manumanu. E a sa veicalati vata kei na yavu vakaivolatabu. Ni da sa vakaveicalati na noda ivalavala ni bula, e yavutaki ena iVolatabu, waraka namaka na veivakayavalati ena yaco mai ena noda vanua, ena noda bula, kevaka eda sa vakatanitaka na lewa ni Kalou ko Jiova, ko e buli keda. da nanamaki na noda matanitu, sa levu tale ga na dodonu e curumaka mai. Sa mai kau talevi kina eso na ka e kaya na iVola Tabu e dodonu me vakayacori. Na dodonu ni tamata cakacaka, na dodonu ni tamata yadua, na dodonu ni dua na turaga, na dodonu ni dua na marama, na dodonu ni dua na gone me vuli, ka taucoko ya. Sa mai kau laivi kina, sa mai veicoqacoqa kina vata kei na iVola Tabu. Vei keda na turaga kei na marama, rogoca vakavinaka sara oqo ena siga edaidai. Eda na dabe tiko ga ena dina ni vosa ni Kalou. Veitalia ga ke sa nanuma o vuravura ni donu na nodra nanuma ka veicoqacoqa vata kei na iVola Tabu. Kevaka sa veicoqacoqa vata kei na iVola Tabu, eda na dabe ena iVola Tabu. Baleta na cava? Na vosa ni Kalou ena takali o lomalagi kei vuravura, nona vosa na sega vakadua ni rawa ni takali. Yabaki sa oti ena vula o Sepiteba, na ka25, 26 ni siga, sa vakadonui mai Australia na vakalutumi ni gone, abortion. Tolu, va na yabaki yani liu, o Niusiladi sa vakadonuya na vakawati na tagane tagane, na yalewa vata kei na yalewa. Eda sa kurabui na ka sa yaco tu qo ena noda vuravura. Canada sa vakadonui kina, sega wale ga ni o Canada, so tale na veimatanitu ena noda vuravura sa vakadonui kina na vakalutu. Na vakalutu, na laba. Ni dua na gone qai kunekunetaki me se qai tekivu me dua na siga, dua na macawa, ya sa tamata ya. Baleta na bula e solia na Kalou. Na tamata e buli mai na kuvu ni soso. E davo tu ga na kuvu ni soso. Sega ni rawa ni cakava e dua na ka na kuvu ni soso. Na Kalou sa qai solia na bula ki na kuvu ni soso. Ni sa vakamatei e dua na gone, qori e dua na bula e solia na Kalou. O sa coqa tiko na Kalou. Ra dau tukuna na gone, waraka, namaka. Ni sa yaco tiko mai na veivakayavalati qo, na cava me da vakataroga e levu na ka? Sega, sa baleta sara ga na ivalavala ga ni bula eda sa vakayacora, noda sa kauta laivi na Kalou kei na nona vosa. A cava tale sa vo? Koya sara ga ya sa vakayavalati tu kina o vuravura ena gauna edaidai. Dua tale ga o ni na sarava, pedophiles want same rights as homosexuals. Ra sa, o ira na pedophiles, o ira pedophiles qo, kemuni na turaga kei na marama, o ira qo, ira na qase e yabaki 50, 60, 70, me ra vakawatitaki ira na yabaki 8, 9, 10. Gone lalai. Ia o ira na pedophiles. Ra sa tiko vaka tu qo o ira, kevaka sa soli na galala vei ira na Atama, dua tale vei ira na Atama, Ivi, dua tale vei ira na Ivi, soli tale ga vei keimami na galala. Keimami na qase qo me keimami vakawatitaki ira na gone lalai. A cava sa yaco tu na noda vuravura edaidai? Sa yaco tiko ga mai na veika yaco tiko mai qo, baleta ni da sa vakanadakuya na Kalou. Au lesuva tale na tiki ni Vola Tabu eda tauyavu kina ena siga edaidai. Sa i koya. Dua. Matai ni Korinica wase e 3, tikina e 11. Ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka e dua na yavu tani, ko koya ga sa viritaki tu ko Jisu Karisito duadua ga. Vata kei na Same wase 11, tikina e 3. Na cava era na cakava ko ira na yalododonu kevaka sa vakarusai na yavu? Turaga kei na marama, sa vakarusai tiko na yavu. Sa gauna oqo me da sa lesu tale kina vua na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu ena iKarua ni Veigauna 7:14, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata, era sa vakayacani ena yacaqu, veivutuni mai na nodra ivalavala ca ka masu mai vei au, au na qai rogoca mai lomalagi, bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. O Viti, kevaka eda na gadreva me da na vakabulai, me da na sereki, me kau laivi mai vei keda na ivesu ni vanua eda sa muri tiko kina oqo, na Kalou me da sa lesu tale vua, me da sa veivutuni na turaga kei na marama ena siga edaidai. Kevaka e sega, ia na vanua eda sa mua tiko kina oqo e dua na vanua voravora, dua na vanua vakadomobula, ka da na taroga, da na via taroga vaqo se vaqo, na keda sara ga ena noda sa vakanadakuya na Kalou, sa yaco mai kina vei keda na veika sa yaco vakavolivoliti keda. Au sa veivakauqeti ena siga edaidai, da lesu vua na Turaga. Kevaka o se bera ni ciqomi Jisu na nomu bula, dua na voqa ni Vola Tabu, raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Ko sa rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu vua ka tiko vata kei koya. Vakacava mo ciqomi Jisu ena siga edaidai? Vei kemuni na sa malumalumu nomuni bula vata kei na Turaga, ni lesu mai vua ena siga nikua. Nona loloma e ologi keda Se o cei ga o keda, se vakacava na duka veluvilu na noda bula, na Kalou e lomani keda ka rawa ni ciqomi keda, vosoti keda ena siga edaidai. Sa dua na noda masu. Turaga, keimami marau ni keimami rogoca tiko na domomuni, ni ko ni vosa tiko vakamatata vei keimami ena gauna edaidai. Keimami sarava i vuravura, sa vakayavalati na veika vakadomobula eso. Ia keimami qai sarava lesu na Kalou, sa vakavuna tiko ga ko i keimami neimami sa vakanadakui kemuni, ka sa liutaki keimami ga, vakataki keimami ena neimami vuku kei na neimami nanuma. Sa masulaki ira na luvemuni, na nomuni tamata era gadreva mera veivutuni, mera lesu vei kemuni edaidai. Ni vakalougatataka na nodra bula, ni sotavi ira. Vinaka vakalevu sara na siga oqo. Rokovi ka dokai, laveti na yacamuni, Jisu na vu ni bula dina duadua ga. Vinaka sara vakalevu. Ni vakalougatataki na Turaga vei kemuni ena siga edaidai.